Rydym yn gyffrous iawn ein bod yn datblygu amryw o gymwysterau newydd, gan gynnwys y tystysgrifau alwedigaethol addysg uwchradd, y cymwysterau sylfaen cyffredinol a chysylltiedig â gwaith, y sgiliau bywyd a sgiliau gwaith, ynghyd â'r prosiect personol. Bydd rhain yn cynnig cyfleoedd dysgu newydd i ddysgwyr ledled Cymru, ochr yn ochr â chyfleoedd ymarferol i ddangos eu sgiliau. Rydym yn hyderus ei bod yn cynnig rhywbeth a fydd at ddant pawb, ac yn sicrhau bod pob dysgwr yng Nghymru yn barod ar gyfer y dyfodol. Rydym wedi ymrwymo i sicrhau bod gan ddysgwyr ar bob lefel fynediad at gymwysterau o ansawdd uchel, a sicrhau bod pob cymhwyster yn cyfrannu at lwybr cydlynol tuag at wireddu'r 4 diben. Rydym eisoes wedi sefydlu ein grwpiau cynghori ar gyfer yr amrywiol gymwysterau, ac fe fyddant yn chwarae rôl allweddol yn ein gwaith datblygu. Mae'r grwpiau yn cynnwys amrywiaeth o athrawon ac unigolion o sefydliadau allweddol. Mae'n bwysig iawn i ni ein bod ein darpariaeth alwedigaethol yn cael ei gwerthfawrogi gan ddysgwyr, athrawon, rhieni a chyflogwyr. Rydym yn parhau bod wedi ymrwymo ein dull cyd-adeiladu, felly byddwn yn gofyn am adborth yn gyson trwy'r broses datblygu, mwyn sicrhau bod ein cymwysterau yn berthnasol ac yn addas. Mae gwaith ar y gweill i ddatblygu ein pecyn cymorth a fydd yn cynorthwyo athrawon yn ei darpariaeth o'r cymwysterau newydd yma. Bydd hyn yn cynnwys adnoddau digidol o ansawdd uchel a chyfleoedd dysgu proffesiynol.